o tome pisao. Amerikanci države i to je sumnjivo, ako si prvi izdao majice na kojim je pisao. Nešto nerazumljivo, jogging, jogging, jogging crossovi, pašu bolje. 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 4, 3, 2, 1. Vjerovatno, znaš, sam ono tu platište tetive, razvijalo, znači, otpio, gnjavio ga. Čekaj, ti istrčao koliko? 21, jel? Komedija. Za koji period? Za koje vrijeme? 2,50. Pa to je toliko i on trčao. Gdje te boli? Bili me u lateralni dijelu odozdo, ali duboko. Znači, onegdje gdje između 5. i 4. metatarsalne kosti zbog malo dublje. Pa šta misliš? Misliš da ćete u prvoj fazi već početi zezati, jel? Biće najjače ako sam strela da više. Kako je to vrijeme sad za sad? Javno kad sam otičao 17 tada. U nas nije to skonto ovako i nisam više ništa novo. Ovako normalno mi je onaj 10 km sat vremena to kući. Bila najbolje rezultat. Još ćeš da možeš dalje, jel? Evo sad strčao 10 km, 10 km spiču sprintom. A kad sam vidio tvoje vrijeme za 17, Njegovo je strašno. ti bi mogu, ja mislim da mogu ispod 2, s obzirom na konstituciju pripremljeno. Malo nisam zadnje vrijeme strčao. Malo nisam kukce za presnim. Štuca. To je bilo to oko njega, ali to mi je prestalo, ali mi je ložac sa zadnjeg cijela i list dole se upali. I to zateže kad se uopće, već je me popustno igrao te odbojke, opet me zatezalo. Valjda će popustno igrati. Što ne nazovite Erola malo popitati, jel treba sad mirovati ili... Pa nešto je moram mirovati, nešto. Ja, da možda treba malo, ne znam, ne raditi neke vježbe, hodati. Ja mislim da nije što sam mirovati. Već je on rekao da je greška ovo što smo radili. On je sam motivisao s kakvim entuzijazmom došao u ofis. Ti iz koliko sati? 50? 2,50? 2,20, ali 19 kg. Pa dobro, to je to. Znači dodaj još 10%. Pa ja, pa dobro. To je sve, ne bude malo mogu 100%, ne bude sam povijek da sam se sad slomio, ali mogu razumjeti, bude jedno bolilo, vidjeti se nešto drugo. Super, ja sam čak razmišljala da dođem u nedelju da Madrid. Da, zašto da ne? Transparent. Dođi s Janom. Dođem sa Janom, pa ja naravno. I to znaš šta? Šta? Počeraš njega da trči malo po folonu od 5 km, po folu. 2 kruga. Ma ja. Što misliš da će da Sale, poznati Sali Valjevac, istrčati? Hoće. A Framile poznati Hercegovac? Ja kad sam čula Framile, najbolji ekipa. Ja to dobro shvatila po pričama, a? Keno, pa ne znam, nisam puno slušala o Keni, njegovom trčanju, tako da ne mogu komentarati. Nisu ga nešto previše spominjali. A znam da su non-stop bili na internetu, koliko šta, GPS, praćenje. Nešto su mi svi ozlijeđeni. Ali ga nisu ozlijeđeni, pa Sali bi istrčao. Ko je najbrži prvo? Mislim da je Milan to. Milan ubijeti. Ali Ismaila, mislim da ga u stopu prati. Onako moje razmišljanje. Vedran, u principu svi će ti, neće Mirza, evo, tu ću reći ko neće. Neće Mirza, možda neće Keno, zato što je ozlijeđen. Salik bide ima rezervne dijelove. Pri ruci. Ali, ne znam, svi su tamo žali da je sve živo boli. Mislim da će, ne, ja mislim da će da će istrčati bez problema, mislim, i to je bilo kako, mislim jedino Milan da može prije da istrči. Da, apsolutno. Znači Milan pa Smajla. Ja ne znam sada Milan ne pratim, mislim, koliko sam skontala iz priče, Milan sam baš dijete bez ikakve obaveze. On je bolj bez obaveze. Čekaj, Milan, Smajla, dalje? Milan, Smajla, Keno, Vedran. Je to ranking? Ja, ne, ovako, jeste, Milan, Smajla, Keno, Salih, Vedran sam tu negdje, možda prije Salih.
isto, nešto nerazumljivo. Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. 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 Što sam sina ulice, izlazi i trče, kažu trčanje zdravo i sve organe, riječi, organe, trčim zbog svoga zdravlja, ono već zbog strane, razumljive riječi. Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. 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 Jesi se zabrinuo! Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. Dobro. Ništa, noga je otkazala. Odgazala? Tako da nema šta, ja sam završio sve. On je pucao na 10. Milan će istrčati, a Mirza prvi neće. Onako istrči 3 km, ja ću da istrčim 20 odmah. A bjež boli me noga katastrofa, znaš kako mi je krivo sad katastrofa. Baš mi je krivo, osjećam se ako konj, pravi debil s osjećam, kad mi je zvao danas vremena da pogledam majicu, ako sam pošao kod nas šta će majica, trčao čovjek ubilo, kad na oče rasni, znaš, da uzmije, uzijeć, ali ne mogu ti opisati kakav mi je osjećaj, baš osjećam isto, da nije najsala trčao, ne bi ni ja jebo. Isto ludi, kad je osjećao 21, ja čovjek na glavu, ja se trijesao oko Jerminja kućka sam došao jebo. Salih je sav udešen, malo prije kuku. Goristam od sve djeci! Svaki mišić me boli, ali vjeruj, grkljan me boli. Vjeruješ da me grkljan boli. Ja uopšte ne znam, ovo, ramena, triceps, sve živo, paravertebralno, svi, ovi kostal, interkostal, sve živo. 2 sata smo se mi krkali ko stoka u pijesku, mušku, konjina, fakat vidiš razliku. Znam se 2 na 2, pa onda još došli 3 na 2 i na kraju 3 na 4. 2 sata bez prekida. Pa možda ću moći 2,5 sata, ako pitanje ću istrčati, ja stavljam na oči. Smajla će da bude blizu. Milan i Smajla su mi onako najbolji za sad. Trebala bi, pa onako, u petak sam zadnji put trčala i 12 put sam istrčala. Ako Bog da, pa taj mi je 2,5 otprilike, eto. Onako 10 km mogu za sat i 4 minute istrčim bez problema. Za sat i 4. 10 km, ali to je prvi 10, a kako ću ostali, znaš. Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. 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 Izolnica djeca izlazi i trče, jure u zraci, nikada ih spriječi. Mene i kripu i nogu lomila, još trči zbog čarobne riječi. Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. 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 Bomba je štrampala, svodi na trčanje. Obuci se dobro, u tome je stvar. Nemoj reći bomba štampa, ne misli na vas. Ne kažem 1, 2, 3, 4, spremi se tad. Pazi, neće bude na niski start. Pazi, 1, 2, 1, 2, 3, kreni! Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. Jogging, jogging, jogging kroz svoj paško polje. Ćao, majstori! Društvo, vidimo se. Vidimo se.